Ana ve baba öz oğlunı psihologqa konsultatsiyağa alıp keleler. Qana aytçı, yigit, mışıqnıñ quyruğı qaç tane bar? Bir dane. Ya pancası? Dört tane. Ya qulağı qaç tane bar? Dohtur, siz qart adamsıñız. Ne, ömüriñizde iç bir vaqıt mışıq körmediñizmi? Sizde pensiya parasına nasıl yaşamaq mümkün degen kitap yoqmı? Bizde fantastika kitapları olmay! Baba, bitam bir litr sok içip olurmı? Olur. Ya eki litr? İçip olur. Ya yüz litr? 200 de içer! Aqlıñda tut, oğlum, qaynana kiyev esabında yaşasa, vagonnen içe bile.